murika nsubire kubahereza mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye n'aho buri umwe wese aherereye mwebe n'inkongi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro bya yose ubana nyagushikiriza kuri nombo n'ishyakure yacu kandi yanyu muhuza TV. uyu ni umwanya tugiye kubageza ko amakuru agezwe ko ari kwaravugwa nino nga mu gihugu cy'uburundi aho tuza kugaruka cyane cyane ko ari kwaravugwa mu gisata cya politiki no mu mugambwe uri ku butegetsi sendede eftd turaza kugaruka kuri umwe mu bagabo bamwe bakomeye cyane ku butegetsi bwa peter nkuru nziza ndetse kandi ndetse kandi uyu akanaronka amabanga agiye ahambaye mu nzego nkuru nkuru z'igihugu akaba yaranabaye n’icyegera cy'umukuru Nkuru y'igihugu uyu ni honorable pascal nyabenda ngo nk'uwabonye byinshi ibyubahiro n’ubuhemu pascal nyabenda aherutse kugira ngo ahe politiki n'amabanga inda wibaza uwo ko pascal nyabenda yari umwe mu bagomba guhatanira guhatana mu matora yabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri mu kibanza cy'umukuru w'igihugu ariko aba abajenerari bamwe bita abo muri serikiro de jenero banse iyo ngingo yari yabashyiriwe imbere n'umuhisi Nkuru nziza bahitamo varisito ndayishimiye uyu kandi yagiye yarangirizwa ibintu byinshi bitandukanye inyuma y'ibyabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri kuko yanagirijwe ko yoba yarivye tabuleti yakoreshwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu mu biro by'inama nshingamateka reka tubanze tubageze ko ibyo yandikiwe n'umukuru w'inama nshingamateka daniel jaras ndabiriya tuze kugaruka ku yandi makuru ariko aramuvugwa ko kuri ubu uti kubera tutazi irengero rya tabuleti yo mu bwoko bwa howey wari wahawe kiringo cyo kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri turakumenyesha ko utegerezwa kuyisubiza nk'igikoresho cy'akazi wari wahawe ukiri umukuru w'inama nshingamateka igikoresho kugeza ubu kitigeze gisubizwa byongeye kandi turakumenyesha ko hamwe uwoherahera ukaguma wiyobagiza ibyo usabwa ni amashinga amateka izoca ikwitwarira mu butungo kugira isubizwe ibyayo umukuru w’inama ni amateka umwubahwa cyane gerasa ndabirabe pascaline yabenda ati nk'uwabonye vinshi ibyubahiro n’ubuhemu ati aherutse kugira ati politiki ni amabanga inda wiyibaza ko nimba hari umunyamagumyabanga atorohewe mu butegetsi bwa perezida wa visundi nshiyumene wa rurabure pascal nyabenda yahoze arongo y'umugambi wa sida de uyu kandi akaba yaranahoze arongo inama amateka wenyine aherutse kwivugira ko abayeho yirinda kuganira politiki kubera gutinya abo hava abasha kumubeshera uretse kandi ko ikibanza cy'umukuru w'igihugu cyamucitse ku munota wa nyuma mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri mu myaka itatu gusa pascal nyabenda amaze kugenwa no gukurwa mu bibanza bibiri by'uburongozi ntaho aragama n'igihe bamwe bati niko iyo kigo rero umuntu yokura mubiri ko birashyikira pascal nyabenda reka tubigaruke ko pascal nyabenda ntaho nta mabanga aramara amwe kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri itegeko ry'umukuru dutangure ku byabaye muri uno mwaka itegeko ry'umukuru w'igihugu nomero ijana bare ubuso busa umunani n'ikigenekerezo rya cumi na gatandatu n'izeru uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kane ryarakuye pascal Nyabenda mu buyobozi bw'ikigo oeneper rimusubiriza anastasiyici burundi asanzwe yanaheruka kugenwa kuba umucamanza wa sena ibwirizwa shingiro. ayo mabanga pascal nyabenda yakuwe mwo yari ayamaze mu mwaka n'amezi ane gusa yari yari yagenywe muri aya mabanga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kabiri imbere kandi ya nyuma mabanga yari yaronkejwe muri Nyakanga umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kabiri muri myandagaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi pascal nyabenda yari yaganywe kuba inshingano cy'umukuru w'ibanki nkuru y'igihugu BRB ayo mabanga nayo yamazemo imyaka ibiri acarungikwa muri wowe neperi beribe yayikuwemwo mu gihe perezida yishimiye yari agiye kwifatira mu minwe ibazo bijanye n'amafaranga mva makungu harimo no guhindura abahabwa amafaranga yo kurangura ibitoro nibyari byiza ko ngamenya ingenda umuryango w'umukuru w'igihugu wari ugiye kugira ikibanza kinini muri gisata mwizigirwa wa perezida nkuru nziza akaba umukeba wa perezida yishimiye muri nzi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri icyizere cya hejuru cyane ko pascal nyabenda yari agiye kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu ku izina rya sede de efu dede umupfasoni w'umukuru w'igihugu denise Nkuru nziza yari aherutse gutangaza ko imana yatanzi nyishukuzo asubirira perezida nkurunziza ngo ari umuntu asanzwe asengera ku kirimba cy'umukuru w'igihugu icyo gihe rero bikaba byaroroheye abantu kubona uwo yavuga muri nyandagaro umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda mu gikorane na mu ntara ya’ Bubanza perezida Nkuru nziza yuguruye inyuma zitatu atanga zicese ko intara y'ububanza igiye kuvamwo inkuru nziza ku burundi ibyo bintu byose rero byahindutse mu ijoro ry'igenekereza ya mirongo irindwi na gatanu rishyira igenekereza ya mirongo irindwi na gatandatu nzero umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri aho abasirikare b'ipete bya generari bamenyesha peter nkuru nziza ko igisirikare kidashobora kwemera ko umuntu atagiye ku rugamba aba umukuru w'igihugu icyo gihe aba generari bari batumye ko abakuru b'amakambi bose bahoze bagwana muri sende de efu dede nkuru niho yabona ko atakari bugire abanza abazuashaka basanga umujenera atakiri mu gisoda arivaresito ndayishimiya yari asanzwe arongoye umugambwe sendede efted nuko bukeye rero jenar ndayishimiye aratorwa ku mukandida wa sendede eftede ibo bitoroshye bibiratanguwe kuri pascari nyabenda umuntu yemera guheranwa Petero beterankurunzi yaratangaje bagumya abanga mu myiyamamazwa ndayishimiye mu ntara zitandatu zose yerekeje mwa valisi ndayishimiye kugeza no ku munsi wa nyuma wo kwiyamamaza i bujumbura perezida nkurunziza aho yageze hose yaragurutsa pascal nyabenda akamushimira ko ariwe mukuru wa senede efide de wenyine atigeze ahemuka ni ijambo rya rimereye cyane kugeza naho mu isengesho rirangiza kwiyamamaza peterinkuro nziza ageze ati uravumwe uzo kwiba aya matora ibihano bya pascari nyabenda rero kuri ubu ni n'ibyo arimwo muri iki gihe nk'uko bamwe babivuga amatora yapfuye kurangira perezida nkuru nziza abarapfuye ibihano bya Pascal nyabenda babiri atanguye icya mbere kwabaye ukwahahira pascali kurongora igihugu mu kurindira ko umukuru w'igihugu mushyashya arahira nkuko' bwizwi shingiro ryavuga urundi bwaramaze iminsi icumi butagira umukuru w'igihugu kuva kugena kerezo y'umunani gushyika kugena kerezo ya cumi n'umunani ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri kubera ko nyabenda yicara mu ntebe y'umukuru w’igihugu icyo gihe ngo uva yose unayishimiye na bo rw'iwe batinya ko pascali nyabenda aramutse ashikiriye uburongozi yashobora gufata ingingo yo gusubiramo amatora kubera ubusuma bwari bwayaranze unyashaka kandi ko nyabenda yihava aro nk'iteka ihabwa abahoze barongoye igihugu rya cya kabiri cyabaye hageze gutora abakengu amateka pascali nyabenda niwe mugumyabanga wenyine umugambwe wiwe mugambwe yahoze arongoye wansi gushyigikira maze ahatanga itegeko ko abajena bo mu ntara y'abubanza bahitamo umukenguzo amateka avuye muri seneri hakoboha iteka nyabenda bahise nk'umukeba wabo ibyakurikiye ni ibiti ko turabona aho pascal nyabenda ataka ibanza aragama amwo pascal nyabenda yivugira ko asigaye abayeho ava mu ku kazi ataha amuhira akava muhira aje ku kazi iyo atagiye gusenga kavuga ko yirinda rwose kuganira politiki kugira ntihagire abamubeshira ubu ho ngo bagiye ku mushinga ubu ngubu perezida yishimiye ngo azora ikindi kibanza baramubitsemo naryo arirya turi ko turabivuga kugira anyegeze urwo rwanko ariko kugeza ubu mu ntara y'abubanza kwitwa umuntu wa nyabenda bifatwa nk’ubuhemu muri sede de efu basorambike ba Pascal nyabenda barakumigwa abo bishobokeye barabinyegeza kugira ngo ntibibakwegere kimwe mu kigo gikomeye dukura muri ibi biriko birashyikira Pascal nyabenda nuko uko atawo kwihenda kuri virusi ndayishimiye ngo inzigo yiwe ntihera rero nidasatunga imana bagendanye niba yigeze kutubwira ati muntu bizoshika ukwankwa na ndayishimiye Urama uramamwiyobara inzigo yiwe ntihera ariho mwanya ariko ategerezwa ko kwihora inyuma y'imyaka itatu rero n'uyu wakana ugiye kujyaho pascal nyabenda aracazira urukundo akunzwe na nkuru nziza mu kiganiro yigeze gutanga pascal nyabenda yageze ati “Ubuhemu muri politiki ni ingenzi y'icarico nk'uko bivugwa muri icyo kiganiro ni mu gihe kandi mu yandi makuru ariko aravugwa hirya n'ino mu ntara y'amakamba hatowe ikiziga cy'umusore amanitse ku giti Uti uwo musore ni indi uyu ni cedrick nkeshimanaga yatobe ikiziga yenenena ku giti abamwishe n'icyo yazize ntibiramenyekana gusa igipolisi kikaba cyamaze guhagarika abantu babiri bakekwa mu gatondo ka kare niho abarengana babona babona icyo kiziga muri karitsiye ya kabiri nk'uko abaduhaye amakuru babivuga abantu bariko bararenganana babonye ikiziga cenenena ku giti kiri ku mugozi baciye batabaza ubwonyine abagezwe intwaro n'igipolisi baciye bashaka kwirabira abanyagihugu bakavuga ko bamenya uwo muntu akaba yitwa cedrick nahimana yaheruka guheza murantungisi Cedric nkishimana ni Cedric nahimana uyu akaba yereka guheza amashuri y'ubuvuzi ubu akaba yakora muri farumasi iri ku mugongo mukuru w'intara ibijyanye n'urupfu rw'iwe ntibiramenyekana abamubanye bakavuga ko atagikomereye rafisi bakemeze ko ashobora kuba yishwe bagira nk'aho yoba yiyahuye kubera ko bemeza ko babonye ahaciye amapine mu mashashi y'imodoka hafi y'icyo giti yari amanitse ko mugabo amakuru ava muri komine mabanda asanzwe avuga ko cedirike yari amaze guhakwa kwiyahura igipolisi kikavuga ko cyihagaritse abantu babiri ku mvazo amatorozo ikiziga cyo kikaba kiri mu buzima bw'intara ngomeya kandi ko ayo makuru nyine ava mu mabanda avuga ko umwe mu bo bavuka nawe gutorwa ikiziga nyine mu buryo nawe budasobanutse mu mwaka avuga ko abaha ari abagizi ba nabi bo baba bashaka kumara ko umuryango w'iwabo mu yandi makuru kandi mugina ubu ko ari umusuma yishwe n'imbonera kure wo yike koko ari umusuma yishwe n’imbonera n'imbonerakure abanyabunga abanywanya ibumuhari urwaruka rw'umugambi wesitini dede efudu ibyo bikaba byarabaye ku mugoroba wo kuwa mbere ubwo bwishingi bwabereye mu gace ka Mujago muri komine ya mugina hakaba harimo ntacy'ibitoki hayo w’imyaka mirongo itanu n'ibiri yari mu murima w'ibitoki ubwo bwishingi bwaba ku banyagihugu baho muri ako gace yatemagujwe ibipanga byinshi izo mbonerakure ngo zaranamuciye umutwe ababibonye niko bagaragaza umubabaro umugabo yaturuka muri ako gace igipolisi n'intwaro muri komine baremeje urupfu rw'uwo muvyeyi w'abana indwi udasuye ingenda hayo yaciye ahambwe ubwonye n'imbonerakure ngo ku itegeko ry'intwaro muri komine nkuko ababibonye batangageza sos medias burundu ko abo mu muryango we batagiye mu ifu ryiwe umwe mu bahananira agati k'akazi na muntu akorera mu ntara k'ibitokahanura abanyagihugu kuva avanura n'ingeso yo kwihanira jurene ndayihagira umusangiriro wakumene mugina nawe aremeza ko amatohoza ngo yatanguye kuri ubwo bubisha nk'uko bitangazwa na sos mediyazi burundi ngayo rero amakuru ragezwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe cyanke sabone nibautwaaitucikanwa dushikiriza usangize ano makuru bagenzawe aho bari hose ngo batoje bacikanwa niba biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'uburundi hanzmbez'giugu Burundi ndetse makungu yakure ni umuhuza TV imana ibahezagira imikorwa vyanyu byanyu yamisi yose muriko murakora